Varda che rasa de giornatea de merda. Vanti, tirè fora el libro de cusina venesiana. Porco boia. Ah, me scusa, ma jerimo drio spetare el prof de ginastica nialtri? Se mi so qua, ghe sarà un parché. El goldon del vostro prof de ginastica se ga scavesà na costoea nel magazin de palestra. E ostia, come gało fato, poareto? El pareva cusì agie. El se ga scapusà portando fora bae, baete, paie, paeti e altre monade che usa eo. El xe ndà a capotà su a sesta de fero dei baoni, el mona. Ma se o ghemo visto fare i salti mortai zo da a catedra, come xe posibie che se gabia scapusà? Tosata, no te o sè che i prof de ginastica xe dei rintronai? Se i jera svegli, insegnava matematica, no? Oh, a me piasaria insegnare ginastica a mi. Eco, apunto.